Buangh mbuo mienh muoz oc. Yie ziangh mbuo duqv ndie daaih, ziangh mbuo duqv ndie daaih yie aengx bieqc naaiv daaih oc. Ndau ga'nyiec se ninh se za'gengh yuoqv gorx se hnangv haaix nyungc nor. Naaiv ziux diqv dien. Mbuo mangc gaax. Naaiv, dauh lungh se ninh se za'gengh la'sic yuoqv. Yie zingh dorng yiem zengv ndau wuov wuom-zuonx ga'ndiev oc, ndau guaix se gauh yiem ndau guaix. Zingh dorng daaih mungv ih hnoi daaih yiem yie mbuo nyei deic-bung, yiem yie mbuo nyei deic-bung ninh youc laangh nyei. Yie yaac mv maaih dorh muoc, ziangh maiv zuqc dorh muoc daaih. Yuoqv. Za'gengh yuoqv, yiem zengv ndau wuov, yiem zengv wuom, mv diuc se wuom-zuonx, wuom yiem huaav, yiem huaav daaih, nziec se hnoi deix deix bangc. Ih hnoi ninh yaac mv duih mbiungc oc, gorngv taux duih mbiungc nor mbuo zungv zuqc yiem naaiv. Ninh lungh hlorngx daaih ninh mv maaih wuom nziec nor mbuo yiem naaiv zungv duqv nyei. Dongh zueiz zengv naaiv. Yuoqv haic nyei. Naaiv yie gaeqv duqv ndie daaih. Yie gaeqv duqv ndie daaih oc. Mv deix lorqc. Mv deix naaiv. Yie mbuo mangc naaiv, gormx guaax. Yietc mbuoqc oc. Yietc mbuoqc. Mv deix nor yie deix, yie dorh nzuonx mingh yie zoux, dorh nzuonx mingh yie daaih wuov, zoux nzengc, zoux gaax daaih nor, haaix dauh mienh muoz-doic mbuo oix nongc yie zuiz bun, yie zoux guaax bun mbuo mienh muoz-doic. Deix naaiv se ninh za'gengh zungv zoux duqv ndie henv. Yiem naaiv hnangv se ih hnoi, ih hnoi yie ganh daaih. Yie yiem naaiv oc. Hnangv mbuo mienh muoz mangc naaiv oc. Yiem zengv naaiv nziex zungv yaauc nyei. Duqv yie nzuonx aqv. Ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc, mangc gaax yie mbuo naaiv yie mingh daaih se fungc deix nor oc. Nor, hitv naaiv yie ziux nor ga'nyiec bun mbuo mangc. Duqv deix. Yiem ndau, yiem ndau kuh lorqc, naaiv lorqc. Wuov qiex ninh laangh ndau ga'ndiev ninh laangh haic nyei. Mv zeiz hnangv ga'nyiec nor, ga'naaiv mbuo mangc naaiv. Lungh yuoqv. Za'gengh yuoqv. Guanh mbuo lungh ndiev seix zaangc oc, yietc dauh wuov lungh ndiev paaiv nziec mbuo Iu-Mienh. Nziec naaiv wuov ga'ndiev daaih nor bun mbuo yietc dauh zoux yietc nyungc gong. Naaiv deix mienh muoz youc zoux guen zoux fouv orqc. Zueiz wuov gong zorc biauv lorz hlaaix. Zoux guen zoux fouv zueiz wuov laangh nyei dorngx. Maaih deix youc zoux gau nongh fu. Maaih deix youc zoux nongh fu, maaih deix zoux guen fouv. Zoux guen fouv deix nor mbuo, ninh mbuo youc duqv maengc longx aqv orqc, yaac mv hnangv mbuo. Ninh mbuo haaix dauh aengx zoux zuqc nongh fu nyei nor mbuo youc aengx kouv diuh mbiungc yuoqv mbuo zungv aengx oix zuqc mingh, mbuo mingh daaih, mbuo zoux gong, mbuo cingx daaih zoux duqv. Naaiv faaux. Ninh gorngv ni, yie youh tongx mienh se zoux guen fouv, yie youh tongx mienh se zoux nongh fu orqc. Youc aengx maaih mienh se aengx gamh nguaaz biauv, youc maaih mienh youc aengx gamh nqaam. O, naaiv se wuov zanc yie mbuo gorngv daaih orqc. Yie zungv mv haih gorngv guov se haiz ziouc baav. Gorngv daaih nor za'gengh ih hnoi zungv buatc daaih zeiz nyei weic zuqc ih hnoi ba'laqc yuoqv tungh. Cuotv taux da'guaauv daaih. Naaiv oc. Ndau guaix ndiangx-lamc nor zungv, guaix ndiangx-lamc laangh nyei dangh nziex zuqc faaux qaqv mingh bingx dangh. Laangh ih hnoi se za'gengh la'sic yuoqv, ba'laqc yuoqv tungh aqv. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc, huaav maaih norm biauv ndau, Cangv yiem yie nziec ndiev ndiev. Yie nziec ndiev ndiev mingh muoqv duqv deix ndie faaux daaih. Deix ndie ninh youc henv, youc nongc duqv, ndau yaac maaih. Hnangv ndau nor, ndau diuh naaiv ninh youc zeiz. Gunv ndau ninh youc faix haic, youc faix ndau zietc, ndau zietc naaic mbuo youc muoqv mv duqv, youc feix kaav muoqv. Yie nziec taux ndiev ndiev mingh, yie nziec taux ndiev ndiev mingh muoqv. Nor yie an zunv ndau. Hnangv nor deix ciu, hnangv nor deix live stream nor yie maiv nangc oix gorngv, yie maiv nangc oix gorngv ndie camv. Weic zuqc hnangv deix gorngv daaih hnangv deix ciu daaih nor mbuo maaih deix mienh muoz mbuo youc mangc maiv zien orqc. Maaih deix mbuo mienh muoz mbuo youc mangc maiv zien aqv. Liuz aqv nor se hnangv zanc yie oix gorngv ndie nyei jauv, yie oix gorngv ndie nyei jauv nor se yie ca'lengc ciux. Yie ziux daaih nor yie cingx daaih wuov an nqa'haav aengx hnangv nitv nor se yie hnangv deix ciux bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yie mbuo nyaiv deic-bung. Yie mbuo daaih gaeqv ndie hnangv yie mingh njiec ndiev ndiev mingh horpc mv zeiz yiem ndau. Ih naaiv nor, naaiv se zuonx lorqc. Yie gorngv wuov diuc gauh gauh zuonx naaiv. Ih hnoi za'gengh yuoqv nor se mbuo oix haaix norm dorngx laangh mbuo mingh haaix norm dorngx, naaiv se wuom nziec nyei dorngx naaiv lorqc. Hnangv yie zeiz yiem ndiev ndiev, yie yiem ndiev faaux daaih, oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc, mangc gaax yie mbuo naaiv dorngx dauh se fungc deix nor orqc. Cuotv ndau. Hnangv nor deix, hnangv nor deix live orqc, hnangv nor deix live stream zoux daaih nor youc mangc mbuo mienh muoz mbuo mangc maiv nangc zien. Mangc maiv zien naaiv nor yie a'cangv yie gorngv wuov, mangc maiv zien nor yie mv oix gorngv ndie camv. Nor maaih diuh ni. Diuh zeiz, diuh zeiz yietc diuh aqv orqc. Diuh zeiz yietc diuh ndie naaiv. Zeiz yietc diuh ndie nor mbuo hnangv nor yie hnangv deix ziux daaih nor mbuo za'gengh mangc maiv zien aqv orqc. Nor nor dorngx laangh nor yie za'gengh mingh ndau nziaaux dangh. Oix hnangv norm dorngx laangh, hnangv dorngx hitv mbuo mangc ndau wuov jauv ninh se za'gengh, ninh se la'sic yuoqv, maaih taux 27, 28 độ. Naaiv mangc yie mbuo nyei deic-bung. Nor yie huonh zungh ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc a'nziaauc hnangv oc. Ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc nziaauc. Yie hitv daaih ndau nor yie zungv nzuonx aqv. Ndau a'cingx, a'cingx cingx yie daaih wuov, ndau buatc ninh mbuo hnangv gaax yiem ndau maeqv gu'maeqc nor. Maeqv gu'maeqc. Mv nzong naaiv ninh mbuo jiex jangx maeqv jangx gu'maeqc ninh mbuo zungv tor nzuonx aqv. Yie zungv daaih duqv lauh haic, yie daaih lauh yuoqv daaih mbuo zoux maiv duqv, zoux maiv duqv haaix nyungc. Nor taux hitv cingx daaih zungv youc guei yiem duqv naaiv. Naaiv orqc. Naaiv diuh se wuov yie mbuo nyei domh gauv. Hnangv deix ziux daaih mangc maiv nangc zien oc. Deix se cie, hnangv deix ziux. Duqv camv hnoi oc, duqv camv hnoi duqv lauh deix, yaac maiv ziux maiv duqv, maiv maaih ziangh hoc ziux haaix nyungc video bun mbuo mienh muoz mbuo mangc.